Tam sim no kuv tab tom yuav muab cov tshuaj no coj mus tsaws nrog tus qaib na, nyob rau nej saib. No na, hmo no na, noj tshuaj tsaws qaib, noj qaib tsaws tshuaj yom. Leej twg xav tau tiv toj na, cov tshuaj no kuv muaj neeg muaj na, zoo tiag tiag na, tsis yog dag. No mas nws yog tsaws nrog tus qaib no na, thiab dej tab tom npau na yom, tab tom npau du dhav, tab tom yuav tso rau nej saib na. Ces cov tshuaj no kuv muaj neeg muaj na yom. Tshuaj no nws zoo pem koj tso zis daj, tso zis daj thiab las xab nab tias mob raum na yom, lawv hais na, ces koj muab tsaws xyaw tus qaib no noj na. Zoo li cas los nej sawv daws soj qab saib mus na. Ua rau nej saib yom. Tab tom yuav tsaws kiag rau ntag na. Tsaws kiag tam sim no rau ntag na. Vom kiag li nej pom no xwb ntag ne cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tab tom teb ua rau kiag no rau ntag na. Tab tom vom qhav no, muab nws vom qhav no mas mam noj hais li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Thov nej sawv daws los pab tiv tam thiab los soj qab saib mus na. Yuav ua tus qaib tsaws tshuaj na, tus qaib no na. Thaum cov sab taw no twb tsis laib los cas no. Cas nkaus lub fais kub hnyiab thiab sub. Ub, yog tiag. Ub, cas pheej ua no ne. Kho tshiab seb. Muab ntsia kiag tshiab ntawm no. Ntsia kiag tshiab sab ntawm no dej npau dub dham xwb na. Fais loj heev los cas. Kub hnyiab sub na. Tsis ua cas. Tej no thwm ua leeb npau xwb na. Thauj pov kiag no seb. Tso no ces nws ho npau tsis tau thiab tiag. Ob sab ko taw no yuav ua cas ua tag tsis nco qab muab txiav yom. No na. Txiav tab sis lawv txiav no lawv ua kom yus rau laib. Ua tsis laib ces tso cov no rau lawm. Ua tsis tu ntag yom. Tu ua los yog muab tu na. Saib tij laug tab tom ua. Txiav. Koj muab fais tua los. Txiav kiag. Tso plhuav hauv, koj tsis tso kim nrab kiag. Ib riag. Nej twg puas xav noj qaib tsaws tshuaj na, xav tias tuaj na, peb muaj tshuaj na, yog tias leej twg hais tias xom cai no los muab dua dua. Txhob ntswj loj. Li no, li no kuv twb ntswj ua luaj peb. No tsis kub yom. Muab dam ob yav thiaj li mas. Tsis dam ntag, dam ob yav ho kuv. Tib pliag zoj ces twb tsis txaus nyob hauv yias no. Tsis pub rau ntsev rau peeb nuas na, peeb nuas no tsis siv li na. Rau qhov no na, peeb nuas thiab ntsev ces kav liam na. Qhov no los tsis pub rau na, yog los hais ua si xwb na. Cov tshuaj no peb muaj na yom, zoo heev. Saib na, saib peb ua na. Lawv tias nyuam tub tsis txawj ua zaub ua mov noj li, tab mas tsis yog, nyuam tub mas nws tub nkeeg nws yeej txawj kawg. Nws nkees nkees ua xwb. Yog lwm zaus lawv cem ces kom lawv txhob cem tias tsis txawj ua. Tso zis daj daj ces thiaj ua no. Kom lawv cem tias tub nkeeg. Muab kiag cov tod los ua ib npag mas, tso kiag ib npag hauv. Muab dam tsuag tsuag rau hauv kiag ces, dam kiag koj twb tsis ua ntau zuag hauv ces koj maj mam txhw rau hauv ces, cov ntawd muab tus zoo nkaus qhaj ntawd coj hlais ua ob ya na, ua ob sab na. No, rhees koj xwb lauj. Tam no ces hnav tsw xwb ces twb tshaib plab ntej. Tsam tsis tau noj tu siab kawg thiab yus tsaws no. Muab kawg, yuav tau noj no. Peb yuav noj cuag mus nkaus li npaum lais lawv noj hauv YouTube na. Soj qab saib mus na cov kwv tij neej tsa sawv daws. Muab txiav, txiav ob yag. Tuaj dub no xyov puas tso a, tso kawg yom. Chim no mas xyov li. Muab ua tej daim kom loj tsawv na. Tsis tiag. Hlais kiag. Ub, tshuav ib lub xas lais pem puas yog? Liam mas yom. Yog nyuam suav hoob ntawd dej los kawg, wb tsam mus deb diam. Ua nyuam suav hoob ntawd ib chim. Ua cas peb xum pauv ntawd yog? Yog. Nyuam suav hoob ntawd dej los xwb mas ib yam peb hoob kub, peb hoob nab nqis zoo zoo kuv yug. Kuv hnyiab tshe tau pes yuav txoj xov no tshiab, txoj xov tsis zoo yog. Dej kuj npau thiab yom. Mam saib dua daim txuas ntxiv mus na cov phooj ywg sawv daws na. Ib pliag thaum siav na. Sib ntsib dua na.